Minu pileringi, kes suve elavastus tuleb. No peab tulema, nii palju piletid oleme müünud, ei jää midagi üle. Lotteri Allegri. Nii, kes sa oled ja kui kaua sa oled Ugalas lavastusala juhina töötanud? Minu olen Pillerin, Lillepalu ja ma olen Ugala teatris lavastusala juhina töötanud äkki 4 aastat, 5. Vahepeal olin ka lapsehoolduspuhkusel. Ugala teatris olen 10 aastat töötanud, kohe saab 11. Nii, mis oli kõige keerulisem musketeride lavakujunduse loomise juures? Noh, selles mõttes selle osa tegi kõige keerulisem, osa tegi ikkagi Kristjan Suitsara, tema ikkagi nagu lõi selle lavakujunduse. Tema mõtles selle välja. Aga kõige keerulisem on ikkagi see nende... Noh, kuidas seda nüüd öelda? Sul on mingisugune ettekujutus, kuidas siia koha peale seda kõike ehitada on, aga siis elu teeb omad korrektuurid ja paljud asjad on hoopis teistmoodi, kui sa jõuad siia kohale ja saad aru, et see plaan ei töötanud, millega sa siia tulid. See võibolla ongi kõige keerulisem, see ümber seadistumine ja see tekitab ka ajakulu hästi palju. Kui palju Õisu mõisapark takistab või kaasa aitab kogu selle lavakujunduse üles seadmisele? Takistab. Noh, takistab igasugune siuke looduslik pinnas muru, sest see ei ole kunagi nii sile kui lavapõrand. See on selline võibolla kõige suurem takistus, kogu asja loodimine, aga kaasa aitab võibolla üles seadmise juures parkigi rohkem ikkagi selles osas, et esiteks sa näed kogu aeg, mis keskkonda sa selle üles ehitad, siin on üli ilus. Ja siin on, ta aitab kaasa ka sellega, et Kristjan on ju selle lavakujundusega seadnud niimoodi, et see mõisapark oleks fookuses. Ehk siis nagu kujundus ise võibolla on isegi nagu minimalistlik, et elama hakkabki see park. Selles mõttes ta nagu ongi selle lavakujunduse suur osa, see park. Kui palju taaskasutust selle lavakujunduse valmistamisega rakendatakse? Mis sellest kujundusest pärast saab? See on väga hea küsimus. Sest me just otsisime täna hommikul välja puitmaterjali, mis on meid oodanud laos sellest ajast saadik, kui me lammutasime maha oma tribüüni ja lavakujunduse Vargamäel. Ehk siis see materjal on oodanud oma uut elu cirka, mis ta võib olla 4 aastat. Nii et suuresti on siin see kõik on ära kasutatud. Mis saab kujundusest pärast? See on tõenäoliselt, ta läheb täpselt seda sama teed, sest see on nii väärtuslik, puitmaterjal on nii väärtuslik, eriti täna, et see läheb täpselt sama moodi ühel hetkel kunagi ootama uut võimalust, sellepärast, et tõesti tore on see, et meid aitas puitmaterjaliga hästi palju Stora Enso ja see oli üks nende palve, et kui nad meile väga sõbralikult seda materjali jagavad, siis peab sellest kindlasti ka tulevikus midagi saama, nii et selles osas oleme me õnneks nendega suuresti ühel meelel, et kindlasti väga palju lavakujundusi saab veel sellest lavakujundusest tulevikus. Missugune oli sinu esimene reaktsioon, kui kuulsid, et musketeride lavastust tahetakse publiku ette tuua Õisu mõisapargis? Ma ohkasin. Sest ma ei ole varem toonud oma positsioonil nii suurt vabaõhu lavastust välja, et ma ausalt öelda teadnud, kuhu poole joosta. See oli kõige suurem reaktsioon, oli kõige alguses natukene selline paanika, et ma saan aru küll, et see on mu töö ja ma pean olema selleks võimeline ja kõik ja nii edasi ja kõik kolleegid aitavad, aga see ikkagi oli väga hirmutav ja see on siiani päris hirmutav. Näitlejad liiguvad põhimõtteliselt, nad saavad jah ka tribüüni nagu tagant nagu maast liikuda, nagu tellingu alt ja siis tuleb, nad jooksevad vaata nii kui nii ümber publiku ka veel, nagu pealt saavad ka joosta nii-öelda. Ma loodan. Mida sa loodad?